Ruḥ. Ruḥ, a mmi, ruḥ. Ṣaḥa. Ruḥ. Ṣaḥa. Ṣaḥa. Ruḥ, a mmi, ruḥ. Ruḥ, Phoenix-nni. Ṣaḥa. Ruḥ. Ruḥ, a mmi, ruḥ. Mass Saïd, bɣiɣ ad k-seqsiɣ ma ulac uɣilif. Anɛam, a Lḥaǧ Murad. Wali kan, bɣiɣ ad k-seqsiɣ, yella langage-agi, iwerri-yi Rebbi, c'est un langage gar ufellaḥ akked tyuga-ines. Ça veut dire c'est un langage fehment. Fehment. Akka si temẓi-nsen i ten-ttṛebbin akka, ma nesseḥra-ten. D'accord. Ma ulac uɣilif, tzemreḍ ad d-tiniḍ akk-nni akka i tessexdamem i tyerza, isem-is dɣa akka, ama d ayen ataki, ttawil-agi, nekkni ur nessin ara ahat, ad ɣ-tiniḍ cwiṭ isem-is? Iruḥ ad t-ttun akk lɣaci ur t-ssinen ara. Alors, amek i s-qqaren i winna taki, la lame-agi? Llan ukad i s-qqaren lmaɛun, llan ukad i s-qqaren lmeḥrut, ça dépend. C'est des régions. Tura lmaɛun-agi yettwaxdem akka, ata. Yesɛa tifettusin, wagi d tifettusin, wagi d atemmun, zik wakini meqqer ama d azaglu. Asmi ulac snesla, asmi d-nunfan ara wikad akini, yesɛa atemmun ama d azaglu. Ṣafi lexlawi d-ifwa leryaf, ur d-ddawaren ara d ixeddamen i ineqcen. Mi tura s snesla, ad tḍewreḍ i ṭṭejra akken i k-yehwa. D'accord. Umbeɛd taki rruḍa-yagi tenqer, tesɛa timerǧatin, ad trigliḍ akken i k-yehwa. Mu akka tesmeɣreḍ aḍref, mu akka tessemẓeḍ, mu akka akken i k-yehwa. Taki d tafettust, ma iqelleb. Taki d tafettust akka. Waki qqaren-as amgersu, amecṭuḥ-agi kan akka weḥd-s ata. Taki akk d ta. Akka qqaren-as amgersu. Ma d waki, waki d ameẓẓu. Waki d ameẓẓu, taki d tagersa. Tagersa. Taki d tagersa weḥd-s akka, s taki texdem akka. Taki tettrusu ɣef umgersu, tettaṭṭaf ɣef umgersu. D'accord. Ma d awikan, ma d azaglu. I ttawilin, acu, ttwaṭṭfen akka. Ma d azaglu yaki. Azaglu i s-qqaren. Waki qqaren-as azaglu. Waki akk akka d azaglu, ata. Akka d azaglu, azaglu yaki akk acu yesɛa. Yesɛa tixellal. Akka yettaṭṭaf ɣer umgarḍ zik, akka, lukan tixeddem s usɣar, ma yella yeḥmu lḥal, ma yella akka, mazal semmeḍ lḥal, s wuzzal. S wuzzal, zik d akini. Nekkni kan akka tura truḥ ṣṣenɛa, ulac wa aximel, zik d tifekkalin i xeddmen. Xeddmen tifekkalin s wulani, s wis xeddmen azembil neɣ s winna, s udles. Xeddmen s udles tifekkalin. D akini, zik ttarran-as sin iṣkuken d isɣaren, qqaren-asen iṣkuken. Ttarran-asen akka deg sin isɣaren, tura nekkni anda uzzal kan. Ttarran-asen iṣkuken, mi ara yewɛer uzger, qqaren-as ad s-terreḍ ɣef uẓkuk. Ma yella yewɛer iḥqer gma-s neɣ ireggel, ad t-teqqneḍ ṣṣbeḥ, ad yeɛteb aṭas ɣef gma-s. Ça y est, ça y est. Ad yesseɛteb gma-s bac ad yeɛyu, ad ihenni iman-is. D'accord. Yeqqen akken waḥed snat taswiɛt ad tḥerṣeḍ akkenni. Dɣa ad yers. Ttḥerṣen-ten, dɣa ad yers. Qqaren-as iẓkuken. Atan tura waki d ayeffus, waki d azelmaḍ. Tikad-nni tixelxalin-nni, amek i s-teqqaren? Tikad-agi iɛeddan seddaw. Tikad-agi d tixellal. Tixellal. Tixellal, zik dakini, ma ddren tixellal-nni, ttarran-as daki lxiḍ. Lxiḍ kan, mais manka yella le danger, neɣ acu, lexla iɛellqen, ad tgezmeḍ s lmus, dayen ad tivitiḍ ayen. Tikad-agi diri-t anda lexla iɛellqen. Ɣlaḍ. Lexla iɛellqen, tikad-agi diri-t, telha-d kan akka cwiya di lexla yersen cwiya, neɣ luḍa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣaḥḥit. Luḍa akka. Wala tura twaliḍ snesla, ad tḍewreḍ anda k-yehwa. Dɣa, bɣiɣ ad k-seqsiɣ dɣa, daki di taddart, cukkteɣ d afellaḥ aneggaru, meḥsub di tyerza akka. Tura ma tzemreḍ ad d-tiniḍ nekki d aneggaru, ulac wiyaḍ akka tura. Tzemreḍ ad d-tiniḍ di Larebɛa Akka, Rebbi. Irkelli, ala nekki mazal. Larebɛa Tiraten yakk? Tzemreḍ ad d-tiniḍ akk Larebɛa. Ah oui, Allah ibarek. Tzemreḍ ad d-tiniḍ Larebɛa irkelli, yiwet tella yiwet tyuga. Voilà, voilà. Tura akka, ma tebɣiḍ lɣaci tura ur cliɛen ara, mačči am zik, wa k-iqqar d leɣla, wa k-iqqar d lmestufat, wa yerra ddehn-is ar temdint yettu lexla. Aha kan. Ṣafi, ma tebɣiḍ ur cliɛen ara, qlil n win ara ixeddmen lxedma-yagi tura. Mais acu twalaḍ tura, waqila rran ciṭ lewhi ar ccɣel? Uɣal ciṭ ar tfellaḥt, acu twalaḍ? Tura ça va, tura zemreɣ ad d-nini quand même, gar ilindi d useggas-agi déjà tella la différence. Voilà. Ilindi ulac mliḥ lxedma, aseggas-agi Allah ibarek, mačči, mačči dɣa d lkuṛaǧ i keččini akka, dɣa d, mi dɣa aql-ak d ṣṣenɛa ad txedmeḍ. Kulli ifellaḥen ad ilin les jeunes, les jeunes ad d-yaɣen ad xedmen. Daɣen ad xedmen. Est-ce que ṣṣenɛa-yagi d ayen isehlen ad tḥefḍeḍ, neɣ deg idammen i tettili, neɣ amek? Tura nekk zemreɣ ad d-iniɣ ṣṣenɛa-yagi ilaq ad tt-tḥemmleḍ. Nekkini xeddmeɣ-tt par amour, d aḥemmel i tt-ḥemmleɣ. Lukan ur tt-ḥemmleɣ ara, ur tt-xeddmeɣ ara, teɛteb. Teɛteb, teɛteb, mais ma tḥemmleḍ-tt, ad k-d-tas normal. Mi ara xeddmeɣ dagi, je me sens à l'aise. Ça veut dire, keččini akka d lmux-iw yers kullec. Allah ibarek. Ma xedmeɣ anda nniḍen, ad rebḥeɣ aɣrum-iw anda nniḍen, mais lxedma-agi ḥemmleɣ-tt si zik. Ula asmi ur sɛiɣ ara izgaren, ttruḥuɣ anda kerrzen, ad qqimeɣ ɣur-sen toute la journée, yerna. Subḥan Allah. Voilà. Akka yeɛni Rebbi. U tanemmirt dɣa imi ɣ-d-tefkiḍ akk akkaki, axaṭer nesteqsa-k deg wayen ur nessin ara, dɣa nekkini Rebbi yecban ur ssineɣ ara. Dɣa d tamusni, dɣa ula d les jeunes-agi ad ẓren, axaṭer d lḥaǧa iruḥen aql ad truḥ maḍi. Truḥ ad disparaît. Truḥ ad disparaît, axaṭer ɣef at zik, ɣef akken i d-ḥekkun zik di taddart n At Fraḥ, ssawaḍen lɛeddan leɛwam, nnan-ak ssawaḍen 35, 40 tyugwin di taddart. Allah ibarek. Asmi mkul yiwen, qqaren-ak yiwen ad d-ittuɣu si Tejmut, yiwen ad d-ittuɣu si Mazirt Imulla, yiwen ad d-ittuɣu, kul ḥasan ad d-ittuɣu, xeddmen akk medden. Subḥan Allah. D acu-agi kan i yurǧan. Zik, lawan tneqlin ad kerzen tineqlin, lawan uzemmur d azemmur, lawan lizriz d lizriz, mkul lweqt s lweqt-is. Ḥekkun-d akka ɣef Sidi Arezqi, fell-as yeɛfu Rebbi, Sidi Arezqi n Yemrabḍen. Ḥekkun-d akka kina nnan-ak ur tetteffɣet ara snat tyugiwin. Tin yeɛyan ad teddem tayeḍ. Voilà, tin yeɛyan ad d-iddem tayeḍ ad yexdem. Fell-as yeɛfu Rebbi. Xeddmen-d annect-nni yurǧan, mačči ala netta ɛla kulli ḥal, yella Lemsawd At Wecrif, fell-as yeɛfu Rebbi, ula netta d ṣṣenɛa-yagi kan i ixeddem si zik. Ad ak-iniɣ dɣa s ifellaḥen, mačči teǧǧa-ten ddewla, ulac lemɛawna, ulac acemma, acu twalaḍ? Kan am ddewla, ur nesɛi ara ddewla. Ddewla aql-aɣ nxeddem kan aswin-nneɣ d ayagi, axaṭer ma ɛeddan tura, Allah ibarek, tamurt am tagi, aql-aɣ 12 n yum ass-agi dagi s wig ufella irkelli. Normalement ddewla d akka i d-txelleṣ akk, mačči netta ara tt-ixedmen weḥd-s. Yerna acu tettwaliḍ ddewla, atan ulac iberdan, ulac, ad d-lḥuḍ dakini, bac ad d-taweḍ ɣer tmurt am tagi teɛyiḍ d ajurni. Ad d-truḥeḍ si Tizi alma d Tamazirt Imulla, aql-aɣ qrib s abaraj, aql-aɣ deg Ferḥat. Teffeɣ-d la piste dagi, ṣṣabutin-tt. Lukan tili la piste-nni ad tṣubbeḍ s ukamyun, ad tṣubbeḍ s winna, ad tṣubbeḍ lkuri wa daki, ad tṣubbeḍ une volonté, ad teẓẓuḍ, ad txedmeḍ. Imi dagi la tura ad tt-txedmeḍ akkaki. Umbeɛd ruḥ siweḍ ahicuṛ saki s axxam, ruḥ siweḍ, zzayel ur tettali ara dagi. Nnan-ak llan lɣaci stenyan, bɣan ad xedmen les pistes i kullec, d ddewla ur d-ifkin ara lewhi. Ur d-necli ara, ur d-necli ara, ur d-cliɛen ara, xdem iman-ik, ḍebber iman-ik, iberdan llan, lumeɛna wa ixedmen ulac. Nnan-ak qqaren ḍebbret, ad d-afen tasebba, juste ad d-inṭeq yiwen ak-yini nekkini ur yettɛedda ara, dɣa zeɛma d winna kan. Ttaɛraḍen ad t-convainquin ad xedmen, ma tettwaliḍ akka, Allah ibarek. Wali kan, Allah ibarek, acḥal uzemmur d igan, aǧǧa igan akk n At Ḥegg, Allah ibarek, fersen-t akk, ffɣen-d akk s asif, kerzen-t akk. Axaṭer tella la piste, ula d la piste, tella la piste igan ɣur-sen. Tella la piste-nni zik les Italiens, anda akken zedɣen à la cité, xedmen dik la piste les Italiens, tura stenfɛen seg-s. Acu ara tiniḍ i ilemẓiyen-nneɣ daki, n taddart? Tura kul asen-iniɣ i ilemẓiyen, ruḥ ad txedmem tamurt-nwen, ilaq ad sɛun lkuraǧ ad tt-fersen, ad tt-xedmen, xas un exemple la xeddmen ar ddewla, les week-ends ad tt-xedmen, ad ṭṭfen ixeddamen win iwan, win iwan s texriṭ ad iṭṭef ixeddamen, ad issendeh. Xaṭer akken ibɣu yili lḥal, ad tuɣal ṭama d lqaɛa. Han azemmur tura, ass am ass-a yewwi-d azal. Azemmur quand même, ass am ass-a, ma txedmeḍ, ma tewwiḍ-d zzit, aggur-ik ad t-id-tawiḍ, akken ibɣu yili lḥal. Mass Saïd, awal n taggara, ma ulac aɣilif. Awal n taggara, ad ssiwḍeɣ akk leɛfu, akk ad yemmuten, akk ad iɛeddan, akk akka d ifellaḥen. Ṭaher Ɛeṭṭliw fell-as yeɛfu Rebbi, sɣur-i aṭas, aṭas, axaṭer d netta swayes ḥefḍeɣ. Ulac am tidet. Fell-as yeɛfu Rebbi. Personne d'autre ur yesseḥfeḍ ara, mis à part Ṭaher. Ttedduɣ yid-s, ttruḥuɣ anda ikerrez. Yiwet tikkelt yeǧǧa-yi-d izgaren-is deg uxxam. Ssmana ur d-iḥewwes ara, adfel iẓehheḍ ayennat. Yuɣal azekka-nni kkreɣ-d, yekkes akk winna-nni, kkreɣ-d, nniɣ-as i mmi-s n Ɛmer, as ad kkreɣ nruḥ ad nekrez. Ad nruḥ nekk akked Ḥakim, ttkel ɣef Rebbi, nerra-yasen leḥwal, nettemceččaw, nettemceččaw. Netta iḥfiḍ kerzeɣ yes-s lxems eyyam, dɣa ma tebɣiḍ netta i d ssebba. Trefdeḍ ṣṣenɛa. Wa ssiwḍeɣ leɛfu, tarbaɛt-agi n Sidi Arezqi fell-as yeɛfu Rebbi, wigad-agi akk yemmuten akk, wa sen-iniɣ ad iṭwel Rebbi di leɛmer-nsen, daɣen ifellaḥen-agi akk i mazal, tarbaɛt n Zzi Lḥaǧ, Lḥaǧ Rabaḥ, Ḥsen Uberru, Ukadak. Alu Mɛemmer, dihin mazal. Alu Mɛemmer, yesɛedda leɛwam, yerna aql-aɣ tura ɣur-s. Après 22 ans i yeǧǧa tamurt-agi. Après 22 ans i yeǧǧa tamurt-agi, tura comme Allah ibarek, à l'âge de 84 ans, iruḥ-d ad tt-yexdem. Allah ibarek. Dɣa waḥed ssmana-agi segmi d l'anniversaire-is. Allah ibarek. Ça fait plaisir quand même i d-yettmekti. Allah ibarek. Ad s-yernu Rebbi di leɛnaya. Ad s-nessiweḍ sslam i iɣraben, ad s-nini ilaq ad truḥem ad txedmem tamurt-nwen. Mendak, mendak ad d-tekkatem ddewra. Mass Saïd, tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Saïd Ḥemmu, dihin mazal timula. Alu Mɛemmer.